Gadan ang sarong lalaki matapos mabudalan nin pick-up truck sa tinampong sakop kan Purok 2 San Juan Baaw, Camarines Sur, mag-aalas 2 nin maagahon kan Sabado. Binisto ang biktima na si Roldan Beliber na residente kan nasambit na barangay. Mantang ang driver kan nakabudal na pick-up, binisto man na si Lubo Romeo, residente kan Santiago, Iriga City, Camarines Sur. Sa impormasyon, inot na nasalpok ang pick-up truck ang sarong nakaparadang motorsiklo sa nasambit na lugar. Dangan sunod na nabudalan ang biktima na makapisa naman kuta sa kataid na tindahan. Sa kusog kan pagkakabangga, daina sinuwerte pang mabuhay ang biktima. Nagluluwas man sa investigasyon, nagikan sentrong Baaw pasiring kuta sa syudad nin Iriga ang pick-up na naging marikas subuot ang padalagan dangan posibleng subuot na nangiturog ang driver kaini. Base man sa investigation po namin, ito pong Toyota Hilux galing po siyang Naga City. Papunta po siyang Iriga City, pauwi na po. Pagdating po doon sa place of incident, ito pong biktima, may nakatayo po siya doon sa harap ng tindahan at katabi ng motor niya. Hindi Iriga itong magkakasama. Yung mga kasama niya, sa tuwing pauwi sila, nagkakapi sila doon sa may tindahan. Kasi yun na lang daw, parang 24 hours bukas. Nagkaroon po siya ng head injury. Napon po siya. At yung ulo niya po, sumama pa rin sa may concrete na bakod. Napag-araman man na sarong poste nin kuryente sa lugar ang nadamay sa insidente, na nagresulta sa pagkasulo kan pick-up asin ka nabudala na motorsiklo. Sigun kay Fire Officer 2 na si Paul Banyaga, ang Public Information Officer kan Baaw BFP, mag-aalas 2 nin maagahon kan nakaaging Sabado kan mai-report sa inda ang insidente. Nagluluwas sa indang investigasyon na naglik ang gas kan nabudala na motorsiklo, na nagresulta sa pagkakasulo kan pick-up kan poste nin kuryente magin kan motorsiklo. So, may duwang involved na bihikulo sa rong pick-up truck na Toyota and then motorcycle. So, sinangyari duman ma'am is siguro tinutong ka so driver kang Hilux. So, nabanggaan niya itong motor na nakapark ko sa gilid na parte kan tinampo. And sa kakunyanan nga ni na igwa pang nadamay na sarong bystander na nagbabakal sa naman nga ni duman sa tindahan. So by friction yan nasulok po so sarong bihikulo so Hilux. Kasi naghalo na yung yung gas and then yung diesel. So by friction dumana nag-start nun si kasulo sa Toyota Hilux. Nagkaareglo naman ang pamilya kan biktima asin kan driver, asin daina masangat panin reklamo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.